tere , mina olen Marika Nissimo ja tahan teile täna tutvustada Chrome'i laiendust , mis võimaldab Google Meetis anda siis koosolekul osaleja poolt reaktsioone või tõsta kätt . selleks läheme rakenduste alla , läheme veebipoodi ja otsime siit veebipoest sellist laiendust nagu Node . ja nüüd antakse meile teada , et see sobib siis Google Meetile ja me lisame selle Chrome'i . Niikaua kui ta lisab , siis ütlen , et see rakendus peab olema kõikidel osalejatel lisatud . see osaleja , kellel seda rakendust või laiendust lisatud ei ole , ei saa siis kätt tõsta ega märku anda . pärast seda ma siis lähen koosolekule , liitun koosolekuga ja siis mul tekib siia vasakusse serva sellised nupukesed , millega ma saan siis märku anda . näiteks ma saan öelda , et on , plaksutan või siis lihtsalt tõstan kätt . Need reaktsioonid siis kaovad veidikese aja pärast ära . kui ma tõstan kätt , siis mulle antakse siia märku , et mina tõstsin kätt . aga nüüd näiteks Marika tõstis kätt . siis koosolekul osaleja saab siis ka need nii-öelda ristikestega siit kinni panna . et siis , kui näiteks küsimusele on vastatud , siis saab selle siit sulgeda . et võib-olla siis selline väike vaheldus ja lisa , et kes tahab siis sõna võtta või lihtsalt reaktsiooni edasi anda .